سيدنا محمد. Kaum muslimin hadirin yang dirahmati Allah, malam hari ini kita memperingati hari lahir Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummi, Muhammad diutus oleh Allah sebagai uswah hasanah, contoh. Maka ada prinsip manusia, kadang-kadang peristiwa yang terjadi pada Nabi Muhammad, apa yang Muhammad lakukan itu untuk Nabi Muhammad, tidak betul. Apa yang Nabi Muhammad lakukan itu bukan untuk beliau. Jadi, meunyoe tapeugah lé geutanyoe nyang na pada Nabi itu untuk Nabi, itu salah. Sebab ayat mengatakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Allah mentaukidkan, meyakinkan kita dengan ayat tersebut. Bahasa Aceh lôn peugah, keubiet-keubiet kata Tuhan telah ada pada diri Nabi contoh toladan yang baik kepada kita. Jadi Nabi Muhammad itu, Ummi, bukan untuk dia. Apa yang dilakukan itu bukan untuk dia, karena dia itu diutus. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus. Jadi malam hari ini, kaum muslimin yang berbahagia, kita coba buka peristiwa kelahiran Rasulullah dan perjuangannya sekalian. Kemudian untuk uswah hasanah kepada kita. Dan kita, Ummi, geutanyoe mak dan sekalian, geutanyoe harus mengenal dengan Muhammad. Sebab ureuëng Islam geutanyoe uroe nyoe pada umum jih kita rata-rata tidak mengenal Nabi Muhammad. Memperingati Nabi setiap tahun. Setiap tahun ada saja kegiatan memperingati hari lahir Nabi Muhammad. Lôn peugah bék jiôh ilée, lôn tuan pribadi, Ummi, saya sudah 46 tahun berdakwah di Aceh. 46 tahun. Tahun 80-an sudah saya dakwah. Kawan satu leting Teungku Ahmad Diwi, Teungku Amin Syarkawi, Teungku Rasidin Jenjok Matang Kuli, Teungku Rasidin Mata Satu Lhok Nibong, Teungku Zulkarnain Lhokseumawe. Orang-orang semua sudah berangkat, tinggal sendirian saya. Jadi, Mi dan sekalian, sudah hampir, sekarang umur saya sudah ada 76 tahun dah. Umur lôn tuan, ibu, bapak, na umu ka neubi lé Allah sekitar 76 tahun. Ka leubeh umu Ghalib kira-kira 13 tahun. Kaum muslimin yang berbahagia, dan Ummi juga, bapak semuanya, setiap tahun datang mendengar peristiwa kelahiran Nabi Muhammad. Yang jeuet keu masalah, Ummi, saudara, sampai karak kiamat donya-donya asari nyoe, geutanyoe Nabi hana taturi lom sampai ngon uroe nyoe. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Sebahagian besar ureuëng geutanyoe hana lom geuturi Nabi Muhammad. Padahai kheun lé pepatah, karena tak kenal maka tak sayang, karena tak sayang maka tak cinta. Jadi kita tidak mengenal Muhammad, sedangkan Muhammad perlu untuk kita. Meunyoe dalam bahasa Aceh, Umi, sering geukheun lagu lé ureuëng Aceh, "Seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat dalam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita." Jadi pengertian ureuëng geutanyoe seolah-olah singoh Nabi Muhammad geujak dalam nuraka, geujak jemput umat nyang ka ipajoh lé nuraka. Begitulah perasaan pandangan daripada pengertian itu lagu. Padahai kon lagée nyan, lagée nyan tapi kon meunan. Seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat dalam nuraka, apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Nyan kon untuk akhirat, Umi. Bék salah. Makanya pemahaman ureuëng meunyoe dalam bahasa Aceh lôn peugah ilôn, selalu ureuëng tanyoe gagal paham. Jadi kon uroe akhirat geujak cok manusia lé Nabi Muhammad dalam nuraka, kon. Nabi Muhammad lahir di tengah-tengah nuraka. Nabi Muhammad lahir, Umi, di tengah-tengah neraka. Neraka itu jahiliyah. Sebab ureuëng maté dalam zaman jahiliyah, semua itu orang masuk neraka. Jadi Nabi lahé di tengah-tengah nuraka, di tengah-tengah jahiliyah. Geucok ureuëng lé Nabi saboh-saboh, geutiek lam syurga. Nyang ta syurga Islam. Islam selamat sejahtera. Nyoe geutanyoe nyang maté malam nyoe, nyoe mandum asal syurga. Kenapa? Maté dalam Islam. Jadi jahiliyah jih nuraka, Islam jih syurga. Jadi Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Geucok ureuëng saboh-saboh geutiek lam syeuruga, lam Islam. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyang teuh apui tutong. Bagaimana yang dimaksud dengan apui tutong? Mi dan sekalian, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Nyang geumaksud dengan apui tutong, Nabi irong ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, ditôk ék lam kanot bu, ipoh Rasulullah patah igoe geuh. Tapi hana geupakon nyan lé Nabi, nyang penting geutanyoe umat geucok saboh-saboh geutiek dalam Islam. Dari jahiliyah ke Islamiyah, itu baru betul. Meunyoe tapike lé geutanyoe seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Meunyoe lagée nyan buet Nabi Muhammad, tanyoe ka jeuet pajoh bu ibu ya ju hana peue. Nyoe ibu-ibu ngon lakoe gob ju hana masalah, sabab na Nabi Muhammad tukang cok teungoh puyoe teuh. Kubu punyang galak keudroe taju. Itu kan gagal paham. Siratal mustaqim, jalan lurus bukan di akhirat. Nyoe Tanjung A beulurus. Meunyoe lurus inoe pasti lurus keudeh. Maka mi dan sekalian, maka banyak orang kita belum mengenal dengan Muhammad. Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh, ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Jadi, nyan sering geubaca-baca lé ureuëng Aceh. Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Jadi, Nabi singoh geupreh geuduek nyoe bak ulée titi, geupreh, geuduek, geupreh, nyoe ka tayue preh. Sedangkan jembatan Siratal Mustaqim nyan saboh jalan menuju surga pih nyan, menuju neraka pih jalan nyan. Jadi, ureuëng ramé singoh inan. Nabi geuduek bak ulée titi, bak ulée jembatan geupreh geutanyoe, ka tayue preh. Itu dah jak-jak jaroe keue, tapike lé tanyoe awak mita seudeukah. Padahai Nabi ka tayue preh, hana taturi Nabi lé tayue preh. Lagée ureuëng geutanyoe jak u kantô bupati, wali kota. Hana jak ibu. Lôn jak mita péng 200 ribée bak wali kota. Trok bak kantô wali kota, wali kota hana taturi. Ka keuh woe gampông lam keunoe cok nga, teungiek-ngiek hana turi wali kota. Rencana mita péng wali kota. Yue preh droe bak Nabi, Nabi hana taturi. Nyoe sudah mau kiamat donya, ratusan tahun sudah dakwah Islamiyah memperintah lé Nabi. Kenapa kita belum mengenal Muhammad? Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, nyoe malam uroe nyoe, ka lheueh nyoe makanan peusiap bubagaih ju bèk gadôh konsentrasi. Nyoe hék tapeugah haba ureuëng hana konsen. Tak gura ureuëng. Han carông-carông ureuëng geutanyoe. Watée tapeugah ureuëng beukonsen keunoe supaya ureuëng ngat na ilmu sedikit, bèk lagée ureuëng cre ngon raga. Meunyoe teungoh tapeugabuk ngon makanan, ka hana sapeue pih. Ureuëng peugah aju teubiet geudeng-geudeng, ureuëng beuteupeue deungon that. Jadi tanyoe beuna ibarat hijrah. Jadi beuna ilmu, beuna beuleubeh bacut ilmu nyang tasot. Sabab kaum muslimin berbahagia, meunyoe tapeugah haba keu agama, ureuëng beuna konsen mak. Marugoe. Lôn 47, 6 thon ka lôn dakwah. Umu 73 thon. Masa dakwah uroe jéh pih ka lagée uroe nyoe. Uroe jéh meunyoe tadakwah, nyoe hinoe tadakwah, awak polisi jak mandum. Polisi jak, Koramil jak, tapi ka jak deungoe dakwah. Jak lom ureuëng dakwah. Abéh dakwah treuk meunyoe ka meutitia idrop, ureuëng dakwah idrop. Lôn 40 sagai idrop, Pak. Bèk lôn peugah meunan. Mantong Kapolres idéh, surah seupôt ihu Kapolres. Nyan u kantô Kodim, mantong kantô Kodim até panyang, ka KTP hana ipulang dak ureuëng nyan. Bèk salah. 40 sagai ineuk timak lhèe goe. Thon 82, buet si Cut Malem, buet Kapten Mae di Blang Jruen, Tanoh Luas, Aceh Utara. Di Blang Jruen. Thon 85, buet si Cut Malem, Komandan Koramil Tari Gading Pantai Raja. Thon 85 akhé, lôn tuan peugah haba di Ujong Rimba, Bernun Aba Aceh Pidie. Itreun pamflet Aceh Merdeka. Sigoe beungoh iteubiet peurintah Panglima Banda Aceh Nana Rundana, udeb atau maté Teungku Kasim masôk goni bawa keu Banda Aceh. Ijok surat Badrun Nahar, Komandan Laksus, awak Nisam. Ya, seutôt lôn hana iteumeung. Awaknyan ka abéh maté, lôn mantong udeb. Nyang keujeuet keu umi dan sekalian, nyang peureulée tapeugah uroe jéh han saban ngon uroe nyoe. Uroe nyoe jeuet tapeugah. Uroe jéh salah sedikit berbicara, kon salah, benar tapeugah, pih salah. Maka mi dan sekalian perlu tabicarakan masalah Muhammad supaya orang lebih baik, sabab uroe nyoe meunoe lôn peugah. Ini sekarang. Sekarang anak muda generasi Islam sudah dikuasai oleh Yahudi 75%. Generasi muda Islam sudah dikuasai oleh Yahudi 75%. Tinggal 25% lagi. Dan tabicarakan dunia, tabicarakan dunia, Umi, yang paling bagus di sisi Allah jinoe siat nanggroe Aceh. Dunia kita bicarakan, yang masih bagus di sisi Allah nanggroe Aceh. Pakon lôn peugah lagée nyan? Negara-negara lain ada tempat-tempat berbuat zina, tempat buat mungkar, tempat berzinaan, tempat berdansa, tempat ini dan itu. Tapi di Aceh tidak ada. Ureuëng meuzina di Aceh le, tapi tempat hana. Berbuat jahat di Aceh leubeh orang berbuat jahat, tapi tempat berbuat jahat tidak ada. Karena kita di Aceh masih diikat dengan perjanjian Ikrar Lamteh 1955, istimewa beragama. Meunyoe daerah laén semua, jangankan kita bilang yang kita banggakan, tanoh suci, tanoh Mekah, tanoh suci. Meunyoe uroe jih kon geupeugah lé dunek geutanyoe, di Arab hana asée geupeugah mi. Uroe jih kon di Arab hana asée. Tapi uroe nyoe raja Arab ka jeuet keu asée. Ni sekarang. Ma meunyoe raja ka jeuet keu asée, rakyat akan ikut. Pakon lôn peugah lagée nyan? Sekarang di Arab sudah ada tempat perzinaan, hotel bebas berzina. Ipeugah tempat berdansa, tempat-tempat tarian telanjang. Uroe jih kon awak Timur Tengah jak meuzina setiap tahun keunoe Indonesia jak, u Puncak Bogor. Trok keunan kana ureuëng inong, kana wali, kana kadi, kana keuchik, tukang peunikah. Awaknyan jisiwa apartemen, iéh inan dua lhée buleuen, péng le péng minyeuk, beurangkat woe, thon ukeue jak lom, Timur Tengah lagée nyan keureuja. Awaknyan jak keunoe jak meuzina. Ikheun kawen kontrak nikah mut'ah. Uroe nyoe hana pai hale karena di Arab ka ipeugah tempat meuzina. Maka rencana Muhammad bin Salman, mahkota Raja Arab, tahun 2030 Arab Saudi menjadi Eropah baru. Nyoe satu saat beuneupatéh lom panutan umat Islam u Aceh singoh. Walaupun Ka'bah tetap di Mekah, tapi panutan umat tetap u Aceh, sang bak lôn pike lôn. Sabab inoe midanat sekalian, nyoe keuh nyang peureulée lôn neuajak adik-adik lôn generasi dan umi-umi, supaya nyoe kon keudroe keu aneuk-aneuk geutanyoe. Sabab tapeugah nyoe kan, tapeugah, sebenarnya tapeugah keu aneuk geutanyoe, tapi tapeugah bak aneuk hana jiteupeue, tidak kenal, tidak mengetahui. Tapeugah bak mak, bak yah, tapeugah, nyang tapeugah bak aneuk bacut-bacut. Karena kaum muslimin yang berbahagia, lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani indatu bansa Aceh, berasal dari Baghdad. Geupeugah lagée nyan, satu saat Aceh nyoe akan kembali kepada tangan ulama. Nyoe nanggroe geutanyoe satu saat akan rhot lom lam jaroe ulama. Nyoe keuh maka terjadilah kita tengok, kita perhatikan ibu bapak sekalian, sebelum terjadi Mekah tanah suci, jahiliyah ureuëng Mekah. Aneuk-aneuk inong, aneuk dara berdansa di hadapan Ka'bah Baitullah dengan telanjang bulat masa jahiliyah. Kemudian lahir Nabi Muhammad, menjadi tanah tersebut dengan tanah suci. Watée saat dunia mau kiamat, jahiliyah nyan kembali lom. Inoe Arab ka kembali kepada jahiliyah lom. Aceh awai bak ulama. Jadi watée akhir zaman singoh Aceh iwoe lom lam jaroe ulama. Meunyoe bahasa lôn peugah ilôn sabe, minyeuk khie bak dakarikot, óh meuwot bak sot meugisa. Lagée contoh kita ibu, nyoe kita untuk diri kita. Kita lahir dari orang tua kita, na gusi hana igoe, tidak ada gigi. Geucok bu limiek lé mak, geupiret dengan pisang atau susu lembek, geucolok lam babah, geutulang ie, itu makanan lahé. Kemudian mata terbuka tapi tidak bisa melihat. Kuping berlobang tapi tidak bisa mendengar. Alat pendengar dipasang oleh Allah, alat penglihat juga dipasang. Gigi tumbuh-tumbuh lam babah, rayeuk dewasa. Setelah kita dewasa, geupeukawen lé mak teuh lé ureuëng chik teuh. Rumoh tapeugét ubé musala geutanyoe, rumah besar. Aneuk ka na lhée boh. Óh habéh tapeukawen aneuk, nyang inong jiba lé lakoe. Nyang agam iwoe bak peurumoh basa Aceh. Itanyoe rumoh ubit raya tinggai dua lagée phon tameukawen. Ka saboh langkah igisa bak sot. Teungoh taduduek, maté peurumoh teuh, ka tinggai sidroe teuh. Nyan ka hi lajang teuh lom. Ija krong ka model rah 15 uroe sigoe, dia keucok-cok bui. Ka lagée taéh meulasah. Hana treb kemudian rontok gigi, tinggai gusi soh ka lagée bancéh teulom. Ka abéh 13 igoe ka tinggai gusi soh. Jak bak mulod mita manok potong nyang lembek daging. Punyie-punyie, culok labah, tolak pakai air. Lagée makanan awai lom. Mau ambil air wuduk, mau ambil wuduk di masjid atau di musala, maté lampu. Ka hana deuh tima, meuraba-raba hana empat enam ho, jak cucoe peuleumah nyoe pat tima nek. Han deuh ku-eu, peue han deuh kan tima nyoe. Mata teubuka, tima han deuh lé. Tajak bak aspal, meurumpok ngon El Herto, kiri mawa kiri, pu kiri cit ka klot. Dan ka abéh iwoe basot, meuwét-wét, meuwét-wét, pluek taleuek basot, asai bak tanoh, woe bak tanoh. Meunyoe khie bada keurikot, óh woe basot neugisa. Aceh asai bak ulama, Kutaraja nanggroe mulia Darussalam. Tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keu raja tan han ban, kuat agama ngon ulama hantom reungang. Huköm adé tan bri padé nyang meurirang, neumoh feuti Quran suci keu peudoman. Aceh akan kembali. Itulah maka ibu dan bapak sekalian, malam nyoe kita buka masalah uswah hasanah, contoh cara bekerja untuk sampai kepada tujuan. Kalau tidak, tidak sampai, sia-sia. Karena midanna sekalian, pernah waktu calon gubernur kemarin, salah seorang gubernur pernah dia katakan, "Kalau saya menang singoh, Aceh nyoe akan saya peugöt syariat Islam secara kafah." Nyan meunyoe peugah nyan, bék neupatéh, karena itu ndak bisa. Itu cacing berbicara, itu bukan mulut. Bagaimana kita buat kafah Aceh Islam, sedangkan kita masih sangkut dengan Indonesia? Undang-Undang Dasar 45 pasal 29 ayat 2, Indonesia bebas beragama. Kecuali kita Aceh sudah pisah dengan Indonesia, baru bisa kafah. Kafah mi nyang makna jih sempurna. Sempurna agama dengan ada tiga. Ilmu tiga, fiqah, tauhid, tasawuf. Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fi silmi kafah. Wahai orang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara kafah. Makna kafah sempurna, harus ada tiga ilmu. Fiqah, tauhid, dan tasawuf. Tapi kalau satu ilmu yang kita pegang, dua sudah tidak ada, nyoe kon kafah bahasa Aceh, kapak. Ya ayyuhallazina amanu kafah. Jadi tinggal satu lagi, kapak. Lain dua tu kapak. Kaum muslimin berbahagia, nyoe syariat Islam nyang na di Aceh, nyoe kon syariat sebenarnya. Barô beutôi syariat Islam di Aceh, Kapolres Aceh Timu jangan pakai KUHP. Polisi jangan pakai KUHP, itu baru betul syariat Islam. Tapi kalau di polisi masih KUHP, kita bilang syariat Islam, lôn berzina ngon aneuk droe, lapor Polres. Ihôi lôn, na neuzina ngon aneuk lôn, na. Neurupah peue ibi-ibi, hana neurupah hana. Na neujok péng, na 10 ribèe. Ihôi aneuk dara droe ngon keujai lé. Ka geurupah nyang buet buka biet nyan. Lôn bi, Pak, enggak dipaksa, enggak. Ada kasih duit, ada 10.000 untuk beli sabun dan sampo besok pagi. Nah, pulanglah. Ya Allah, aneuk droe, ya Allah, lôn beumaté polisi han jeuet idrop. Beumaté polisi tidak bisa ditangkap. Kenapa? Dalam KUHP polisi 284 KUHP, perzinaan senang sama senang tidak boleh ditangkap. Baru ditangkap 285, kita mengperkosaan, beukah rok dalam, gadôh luweue cut, utôh kutang BH. Nyan baru ancaman 12 thôn penjara. Nyoe KUHP. Kan? Coba dalam Quran, syariat Islam. Aneuk lajang meuzina, rajam 100 hawe. Ulôn tuan meuzina, tanom sikang tuboh, rom meukabatèe sampai maté. Itu syariat Islam. Syariat Islam berjalan, KUHP mantong lagot, kiban nyan. Saboh peurahô, dua droe pawang, saboh midan prang, dua panglima, saboh inong, dua boh lakoe, muwot lam ruruhung, crok ié ngon raga, kerja. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet midanna sekalian, dan kita harus tahu duduk persoalan syariat. Nyoe kadang-kadang kita tanya polisi syariat pun tidak tahu syariat. Kita tanya sama polisi syariat, pun syariat. Syariat jipeugah. Kan nyang kheun syariat, pun nyang keu syariat. Syariat itulah syariat. Syariat pun tidak tahu. Ini orang sudah jadi polisi syariat. Kalau ingin menegakkan syariat Islam di Aceh, polisi syariat pakai ureueng pesantren. Cok bak pesantren 100 droe sapat nyang tamat mahli peusok bajèe polisi syariat. Kalau polisi syariat tamat SMA, bèk ilèe yue rhah ié gob, ié droe hana itong rhah. Jadi nyoe nyang sebenarnya, nyang keu bèk sia-sia pekerjaan. Sabab nyang peugah lé Nabi, "Ala kullu syai'in ma khalallahu batilun, wa kullu na'imin la mahalata daimun." Perbuatan kon karena Allah batal. Nikmat kon bak teumpat sirna. Jadi malam nyoe mi kita buka masalah syariat supaya ngat mengenal dengan Muhammad. Nabi Muhammad dahir 12 Rabiul Awal, itulah syariat. Yang makna syariat dahir. Nyoe kenapa geutanyoe han tateupeue, han taturi, tidak kenal Muhammad? Karena ilmu mi harus ada dua setidaknya. Tapi kalau satu yang kita pegang, tidak kenal Muhammad. Syariat dahir pada Nabi. Lôn bi pandangan. Yang dahir pada Nabi itu syariat. Lôn bi pandangan syariat. Kita zaman rumah mi, rumah kita bertangga, pakai tangga zaman. Dan ureueng hana gas, hana kaya ureueng zaman. Sekecil lôn tuan, masih mak lôn tuan, sekecil-kecil lôn, lôn mantong pajoh sagée teulheueh basa Aceh ngon pepes, biléh pepes. Pajoh hana breuh ureueng Aceh watée nyan. Miskin. Kemudian tumbok boh bi, lawak ngon u pajoh. Bu cok uroe sagai meunan. Ureueng di Aceh rata-rata hana berpakaian watée nyan. Ureueng di Aceh rata-rata berpakaian paling-paling sidroe-droe ureueng kaya, kon kaya that pih na lah pakaian, tapi kebanyakan tidak ada. Pakai rok ija krong, pakai ija krong brok, geucop dengan beuneueng aneuk. Pakai untuk rok ureueng inong. Celana dalam hana pakai. Rumah beutangga, pakai rinyeun. Geutanyoe tamé-mé di rinyeun. Tanyoe beuet-beuet, mak ék treun rinyeun, ék treun. Geukheun lé mak teuh, "Gam, bék kaduek iyue rinyeun meurapuk." Bék kaduek iyue rinyeun meurapuk, nyan basa Aceh jih putra mi. Syariat. Lahir lam babah ma teuh nyan syariat. Bék kaduek iyue rinyeun meurapuk kheun ma teuh nyan syariat. Tujuan hakikat, hakikat jih tujuan. Bék kaduek iyue rinyeun meurapuk, dahir lam babah ma teuh. Tujuan hakikat. Tujuan nyang meurapuk keu meunyoe geutanyoe tamé-mé iyue rinyeun, geunyang geuék treun rinyeun, luweue dalam geuhana, meunyoe tatangah watée geututôp geurupoh nyan. Maka han geubi duek iyue rinyeun, bék kaduek iyue rinyeun gam meurapuk apa. Syariat hakikat kan, kan meurapuk. Bék kaduek ateueh bantai meuteumut geupeugah. Syariat hakikat kan meuteumut. Meunyoe meunan mi, Nabi Muhammad syariat didahirkan kemari untuk syariat. Hakikat tujuan, tujuan untuk kita. Jadi kaum muslimin berbahagia, salah satu contoh. Sering kita dengar orang bilang Nabi Muhammad itu miskin. Kan sering kita dengar Nabi Muhammad miskin. Itu salah. Sebab Nabi hana miskin. Jangan kita hina Nabi Muhammad. Donya, langit, isi segalanya Allah buat karena Muhammad. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Kalau tidak karena kamu Muhammad, tidak saya buat apa-apa. Jadi geupeugah nyoe lé Allah bandum untuk Muhammad, bukan untuk kita. Sudah itu dalam tanah ada emas, intan, berlian yang dibuat oleh Allah. Dari peue geupeugah? Donya, langit, isi segalanya, intan, berlian, dari peue geupeugah, Umi? Dari Nur Muhammad. Kalau itu saja dari Nur Muhammad geupeugah oleh Allah, dari mana kita bilang Nabi Muhammad itu miskin? Kan sudah salah dengan logika akal. Tidak ada miskin Nabi Muhammad, jangan hina Nabi. Nabi mi dan sekalian, kata Nabi, "Ad-dunya maitun," donya nyoe bangke, geupeugah lé Nabi. "Faman yuhibbu dunya," barang siapa cinta donya, "fahuwa kalbun," anjing mereka. Orang yang cinta donya, anjing, geupeugah lé Nabi. Jadi hanjeuet kaya dalam Islam, beukaya. Kalau tidak ada kaya orang Islam, siapa buat masjid? Siapa santun anak yatim? Bagaimana dengan Baitul Mal? Harus kaya orang Islam. Tapi maksud Nabi kekayaan dari mana? Dari pane? Setelah ada, ke mana kita bawa? Pat tacok kekayaan nyan, ho taba oleh na. Kemudian kita jangan cinta harta daripada Allah. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka Nabi watée saat ijak jok meuh lé Habib bin Malik 20 boh unta. Ijok keu Nabi, 20 boh unta meuh ijok keu Nabi. Geutulak han geutueng. Pakon han geutueng? Ka lheueh geupeuingat geutanyoe, kita sudah ikrar Rasulullah, diingat oleh Nabi, donya nyoe bangke. Faman yuhibbu dunya, barang siapa cinta dunia, fahuwa kalbun, asèe jih geupeugah. Jadi watée ijak jok harta keu Nabi 20 unta mas oleh Habib bin Malik, Nabi geutulak han geutueng. Kenapa han geutueng? Ibda binafsika, summa biman takulu. Sigohlom tayue gob geupeugah lé Nabi, tapeubuet droe teuh ilée. Ngat meuteumé dengan ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadi contoh yang baik. Nyoe bak Nabi, geutanyoe tidak ada mak. Geutanyoe kebanyakan meunyoe buleuen puasa tapeugah bak ureueng inong, buka puasa, sineuk aneuk kurma, sikan glah ié sunat. Nabi buka puasa. Peugah Nabi buka puasa, sineuk aneuk kurma, sikan glah ié sunat. Ho nyang tajak tapeugah bak ureueng buka puasa, sineuk aneuk kurma, sikan glah ié sunat. Tapi meunyoe tajak bak rumoh ureueng peugah nyan teuh mugreb, nyan dua meter meja peunoh barang di ateueh meja. Keu geutanyoe sineuk aneuk kurma, kan, pajoh pulang gala keudroe. Nyan lahé putra mi, hadirin nyang teuhoreumat, keudroe lôn peugah keu lôn bak neuingat, nyoe keu lahé uroe nyoe. Sehingga ureueng batat, Pak Ji, Pak Si, ureueng batat, sabab han jeuet tacontoh lé. Keu gob sagai tapeugah, dia hana peureulèe peugah. Maka malam nyoe Umi nyang ka trok keunoe, mandum, lôn neuk ci buka Muhammad. Ngat leubeh teukeunal, teukeunal Muhammad. Sabab lagèe contoh lôn peugah nyoe bak pesantren. Lam yata'allim qattu Taha mutlaqan abada, wa mata sya'a aslam fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun sepanjang masa. Nyan ureueng Aceh jeuet nyan. Nabi hantom geumeulumpoe. Tapi tatanyong bak ureueng, pakon Nabi hana geumeulumpoe, Teungku? Ho meukeubah. Geupeurunoe na keu ureueng Nabi hana geumeulumpoe, óh tatanyong di gobnyan pih hana geuteupeue. Mi dan sekalian, hana meuho tujuan keureuja. Droeneuh beudôh jak ék moto, nyan syariat ieu lé ureueng. Bak tuboh droeneuh ka lahé syariat. Deuh ka ék moto. Hakikat tujuan, tujuan nyang na teupeue soe, droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana jiteupeue. Trok lam moto baru tanyong, "Ho neujak nyak wa?" "Hana kuteupeue lom na." Trok keunan, na 50 kilo jak tanyong lom. Trok lam cui tanyong, "Ho neujak nyak wa?" "Hana kuteupeue lom na." Trok u Kuala Simpang, ipeudong moto-moto, itanyong terakhir, "Ci neupeugah nyak wa, ho neujak?" "Hana kuteupeue lom nyak hai." Ipeutreun ikira pungo ureueng hana tujuan. Nyan ureueng syariat Pak Keuchik hana hakikat. Hana meuho keureuja. Nyang keujeuet watèe tapeugah, pakon Nabi hana geumeulumpoe, ho geupeugah. Geupeurunoe na bak ureueng, "Lam yata'allim qattu Taha mutlaqan abada, wa mata sya'a aslam fi mada zamani." Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun sepanjang masa. Geubaca ada, tahu tidak ada, tidak tahu. Pakon Nabi hana geumeulumpoe? Ureueng meulumpoe nyak wa, ureueng teungeut. Yang mimpi orang yang teungeut, yang tidur. Nabi bak ilèe teungeut meuseumeungeup, menguap pih tidak pernah ada. Nabi tidak pernah mimpi siang malam selama-lama. Menguap Nabi tak pernah apa ada pada zaman sepanjang masa. Bak ilèe teungeut meuseumeungeup geuhana, kiban geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Bukti Nabi hana teungeut, wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat. Hati Nabi tak pernah tidur yang terpejam dua mata. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kan teungeut. Meunyoe neupeugah teupet aneuk mata teungeut, singoh beungoh neujak bak pajak ulang thon, jak droe ureueng buta, peubuet kudai teungeut-teungeut. Jadi Nabi Muhammad 63 tahun umur hana pernah teungeut. Mi dan sekalian, jadi kita harus mengenal Muhammad. Nyang keujeuet coba kita buka. Kenapa tidak kenal Muhammad? Hana taeu. Keumeunang ureueng peugah, tidak kita kenal, enggak lihat, kayak mana kita tahu? Salah. Meunyoe nyan bahasa. Kalau tidak lihat, tidak kenal, salah. Lôn lahé bak mak, lôn buta. Watèe rayeuk neuculok capli lam babah. Nyang bak lôn pun pajoh Teungku Kasim. Capli lôn jaweueb. Dari mana kita kenal cabe? Lahir pun buta. Waktu lahir sudah buta, kayak mana tahu cabe? Waktu kita kunyah keluar sifatnya pedas. Meunyoe watèe lôn mamah iteubiet sifeuet jih keueung, sifeuet jih masen, hana lôn kheun capli. Karena lôn mamah nyan sifat lahir padas, itu cabe. Tapi kalau dikunyah lahirnya asen, itu garam, nggak akan mungkin cabe. Jadi mengenal sesuatu itu dengan sifat. Maka Allah geupeugah sifeuet, Umi. Untuk mengenal Allah, Nabi geupeugah sifeuet untuk mengenal Nabi. Di mana? Di dalam dua kalimat syahadah. Siapa yang tidak baca kalimat syahadah? Coba. Kalau sehari-hari 10 kali, sembilan kali kita baca. Setiap solat dua kali. Kecuali mi dan sekalian, solat subuh cuma sekali. Sembilan kali setiap hari kita baca syahadat. Tapi kenapa tidak mengenal Muhammad? Asyhadu an la ilaha illallah. Dalam kalimah la limong boh sifat Allah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyam, mubina, peusih. Dalam ilaha nam boh sifat Allah. Sama', sami'un, basar, basirun, kalam, mutakallimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifat Allah. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifat Allah terkandung di dalam kalimah la ilaha illallah. Wajib, mustahil 20, harus satu, jeuet 41. Tasambong wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di dalam jih terkandung sifat Nabi peuet boh wajib, mustahil peuet harus saboh, jeuet sembilan. Sembilan di syahadat Rasul, 41 di syahadat tauhid. Oh tagabong dua mendapat 50. Nyang geukheun i'tikad 50, aqaidul iman, itulah di sana keluar. Geubeudôh ulama geupeugét kitab Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Jangankan Allah umi kita kenal, Nabi Muhammad yang setiap tahun kita peringati tidak pernah kita kenal. Nyoe yang berbahaya. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, hadirin yang ulôn tuan muliakan. Jadi dengan terkenal Muhammad, tacolah uswah hasanah pada beliau. Ha, jadi inoe tatamong dalam uswah hasanah. Cara mengenal Nabi dengan sifat. Jangan salah. Kadang kita tidak melihat. Muhammad juga mengenal Allah dengan sifat juga. Maka Allah membuat sifat. Kaum muslimin berbahagia, itulah iman kita. Meunyoe hana mengenal nyan, iman pih hana. Tengok iman, iman meunan-meunan mantong. Kadang-kadang terbaca lé ureuëng peugah kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat Islam. Kan sering ureuëng peugah meunan, kita nikmat iman, nikmat Islam. Bagaimana yang dikatakan nikmat iman? Lôn bi saboh pandangan, nyoe sigohlom lôn tamong dalam masalah Muhammad, supaya nanti tacok contoh kepada beliau, bak beliau. Nikmat iman, nikmat Islam. Geutanyoe mi semua mengaku orang beriman. Tapi ingat, rukun iman yang keenam, buruk baik datang dari Allah. Allah tidak pernah buat-buat buruk kepada manusia. Kita mengaku rukun iman yang keenam, buruk baik datang dari Allah. Allah tidak pernah buat buruk kepada manusia, kita akui itu. Tapi coba kita tengok, kita rasakan oleh diri masing-masing. Lôn tuan na aneuk saboh, aneuk agam. Glah lhée SMA jak sikula, tok saboh aneuk Teungku Kasim. Kebetulan bak iwoe sikula, ipok lé moto, beureutoh utak, keuluar utak. Lôn teungoh peugah-peugah haba, ketawa-ketawa dengan saudara, ngon kawan-kawan. Senang sekali bicara, ketawa-ketawa. Sedang bicara ketawa-ketawa, datang kabar, Teungku Kasim, aneuk droen ka beureutoh ulée gilée moto sampai ikeue Polres. Nyan haba lôn deungoe, tajeuet kheun lé geutanyoe, "Alhamdulillah." Han takheun, meunyoe takheun alhamdulillah, si pungo kira ka pungo Kasim. Aneuk gilée lé moto beureutoh utak, alhamdulillah. Ka pungo kira. Tapi kalau itulah yang harus kita ucapkan, karena hanjeuet kita ucapkan di hadapan ureuëng, karena ureuëng han saban ilmu ngon geutanyoe, tapi dalam até geutanyoe tetap itu ikhlas. Karena kenapa ikhlas? Karena itu perbuatan Allah yang terbaik bagi Allah. Buruk baik datang dari Allah. Merasa buruk dari kita, dari Allah. Merasa baik dari kita, dari Allah. Tapi Allah tidak pernah buat buruk kepada manusia. Yang Allah buat itu yang terbaik. Jadi kalau yang terbaik bagi Allah, usahlah takheun alhamdulillah, memang nyan bacaan jih. Miseue hanjeuet takheun karena ureuëng han saban iéleumé, bék takheun. Tapi lam até teutap ikhlas. Óh ban ikhlas lam até, lahé reda. Óh ban lahé reda, lahé mi dan sekalian sabar, ikhlas, reda. Óh ban reda, sabar. Óh ban sabar, apa kata Tuhan? "Innallaha ma'as sabirin." Sesungguhnya Aku sayang pada engkau yang sabar. Kalau sudah Allah sayang kepada kita, kenapa ndak kita saja yang gila sama motor, gak masalah juga. Geutanyoe bah giléng lé moto jeuet, meunyoe Tuhan sayang keu geutanyoe. Peue makna? Tapi coba, na apa yang tengok? Tidak bisa. Karena apa? Karena kita iman mi hana sempurna, tidak mengenal Muhammad dan Allah, tidak mengenal Allah dan Rasul. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyoe tacok contoh karena dia singoh dipertanggungjawab oleh Allah semuanya. Bandi bertanggung jawab mah, maté dia mandum. Nyoe geutanyoe semua akan maté. Nyoe lagée lôn, 76 thon umu. Akan maté. Tameudoa bék maté, tameudoa panyang umu. Meunyoe 76 thon umu, hana payah meudoa panyang. Lagée ureuëng inong hamil 9 bulan, pun meudoa, meudoa 11 bulan nyan. Meunyoe 9 bulan, keumpréh lahé, meudoa teumalam. 76 umu keumpréh maté, sagai nyan. Maté. Dak tameudoa pih maté. Allah geuyue peujuang bak tanyoe udeb. Maté hana payah peujuang, asai ka troh ajai maté keudroe. Nyan, geuyue peujuang lé Allah hidup, maté ndak perlu peujuang, asal teupeujuang maté keudroe, asai ka troh ajai. Meunyoe takira ka han maté, Soekarno han maté. Soekarno yoh gohlom maté, nan mantong meunyoe tauko 'oh upah panyang. Nan Soekarno yoh gohlom maté, nan mantong Pangti ABRI, Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, Mendagri, MPRS, Doktor, Profesor, Insinyur, Presiden Haji Soekarno. Lhèe goe tamah bu habéh nan geuh roh pai nahu. Teuh troh ajai maté keudroe. Meunyoe ka troh ajal, "Iza jaa ajalhum la yastakhiruna sa'atan wa yastaqdimun." Di atas pisang di bawah jantung Tuanku Raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka troh ajal, la yastakhiruna sa'ah, tidak bisa diperlambat sesaat pun. Tapi maté itulah awal hidup yang sebenarnya. Maté geutanyoe umi, itulah awal hidup yang sebenarnya. Nyoe hana beutôi udép, nyoe udép sia-sia, nyoe lumpo teuh. Maté singoh itulah awal hidup sebenarnya. Maka kaum muslimin berbahagia, uroe nyoe banyak orang berbicara masalah kiamat. Kiamat karab dekat, pulan kiamat, pulan kiamat, pulan kiamat. Di YouTube-YouTube pun kiamat teudeungoe peugah nyoe. Oh nyan dosa dua bilang bicara kiamat. Lôn tanyong lôn bak ureueng. Soe bagaih maté droeneuh uroe nyoe ngon kiamat? Nyoe geutanyoe peugah cerita kiamat. Soe bagaih maté deungon kiamat? Bagaih maté. Teuma meunyoe bagaih maté, peue jeuet keu kiamat teuingat that, pakon maté hana teuingat? Nyoe keu maté hana geuingat, ureueng nyang geuingat keu kiamat bagaih cit. Nyan maté tan teuingat. Padahai kiamat trép that mantong. Adak hana taingat lé droe kiamat teujadi. Karena kenapa? Wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun ulée Nabi. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen di langét pih gurana bintang mahmur, langét meuguncang bumoe meulingang meuhuboh-huboh. Surot Tuhan Isa piôh sangkai kala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard. Setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa sura wali suri. Geupeugah saboh surne, ihda asyarata dairatan. 11 boh rayeuk bundaran surne geuyue bak malaikat, itulah sangkakala. Kiamat terjadi. 10 goe malaikat geutreun dari langét, 10 malaikat 10 kali turun. Geutreun nyang keu-10 suroh Rabbana, kalam mulia geuyue cok sari lagée beurikot, geuyue lheueh donya jeuet beunua masa reulée, manyak dalam pruet teusut uluwa singoh bala raya bukalé. Kiamat terjadi. Tapi yang kita pikirkan maté singoh kiban. Nyoe keujeuet mi kita ikuti jejak Muhammad. Mari kita tamong dalam masalah Muhammad. Nyoe dumpeue payah taseureuteukan dari makanan, maka Muhammad digelarkan basyarun, rajulun, abdul insan, ibnu halal. Nyoe ingat, basyarun, rajulun, abdul insan, ibnu halal. Nyan Nabi Muhammad. Gobnyan manusia, tapi peurangui ngon manusia kon wajéb, harus. Harus berpeurangui dengan peurangui al-a'radul basyariyah, harus berpeurangui dengan peurangui manusia. Nyang keujeuet nyang na bak, nyang gobnyan harus peurangui manusia. Kon wajéb. Maka dalam kaidah jih geupeugah geutueng ék beuka santan wajéb taulan tapeucaya. Nabi geutueng ék beuka santan. Nabi tueng ék beuka santan wajéb taulan tapeucaya. Kenapa hana bekas Nabi beol? Beol kencing tak berbekas, wajib taulan kita percaya. Kenapa? Bilang orang kalau Nabi kencing beol dihisap tanoh, bak ipip lé tanoh. Nyang bak tanoh, nyang bak punggong. Hakikat Rasulullah tidak ada kencing dan beol. Hakikat Rasulullah hana iek dan hana ék. Selama hidup Rasulullah sigoe geujak lam WC. Nyoe hakikat lôn peugah. Sigoe geuangkat kaki wie. Peubuet nyan. Kon geuatô ék, geuet, beuet kaki wie tamong WC. Peue tujuan? Bismillah ya auzubikum minal khubusi wal khaba'is. Uswah hasanah kepada kita. Nyang keujeuet watée lôn peugah haba Sigli umi, nyoe lôn peugah sibeuet nyoe kaidah-kaidah nyoe lôn peugah bék rusak akidah maksud lôn. Bék tapeugah, bék na, sabat hana turi Nabi. Lôn peugah haba di Sigli. Lôn peugah ilôn, soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até lé malaikat, geuiktikeuet lé ureuëng nyan Nabi kuto murtad. Sabab ureuëng kan sering bicara watée Isra Mi'raj, umi-umi kan sering neudeungoe sian, belah dada Nabi dibersihan hati, pindah darah kotor, Nabi baru dibawa ke langit. Kan sering tadeungoe? Jeuet deungoe, tapi meunyoe na iktikeuet Nabi kuto murtad, Nabi hana kuto. Bék salah. Watée lôn peugah nyan, ibeudôh ureuëng jak lapor lôn bak Abu Ishaq Langkawi. Meunyoe ureuëng Aceh Pidie geuturi Abu Ishaq Langkawi, ulama Aceh Pidie almarhum, Allahumma fir lahu. Malah lôn peugah bak Kumar Tanjong geuhôi, na neupeugah droen tapeugah Nabi geuplah dada, geupeuleh até murtad. Na leubeh. Tapi kon meunan Abu kiban cit, soe nyang peugah Nabi geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet lé ureuëng nyan Nabi Muhammad kuto murtad. Nabi hana kuto mi. Fatafahhu qad alata qauman iza jalasu. Indal wiladati sif yada bi muhatatani, watée neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana, óh wiladah dan meuligan ka meukhatan yôh masana. Lahé bak mak geuh hana meudarah geuh. Jadi bék tapeugah sabe kuto hana kuto. Geuplah dada Nabi lé malaikat, geupeusuci, geupeuék u langét, geuteurimong seumbahyang. Uswah hasanah keu geutanyoe, seuteulah beureuséh até, barô ibadat. Nyoe kon meunan watée mugreb, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Keupeue subhanallah, maha suci Allah. Miseue jang bék lé takheun umi subhanallah, bék lé takheun maha suci Allah. Peue Allah hana suci? Ubena ureuëng Islam lam donya jangan lagi sebut Allah Maha Suci. Suci juga. Jadi kalau begitu ngapain kita baca subhanallah beureutoh mimi meulasah watée mugreb? Subhanallah, subhanallah. Keupeue? Takheun keu gobnyan subhanallah maha suci Allah, geutanyoe tukang kheun, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun keu nyang mugreb, "Subhanallah, subhanallah." Nyan ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Kiban? Lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui, kan Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, jangan lagi pikir Nabi Muhammad kotor. Keu geutanyoe nyan, beugleh até. Sabab mi dan sekalian, Gét Pak Geuchik peugah bunoe, pakon timbul keusatuan di gampông tanyoe gét? Karena nyoe gét. Coba ini busuk, bansa bisa. Amalan tapeubuet pih hana geuteurimong lé Allah. Meunyoe nyoe kuto, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ya'kulun nahlul hataba." Hasud dan dengki dimakan amal baik. Itulah maka mi dan sekalian asoe syeuruga. Jadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanjeuet tapeugah kuto lé geutanyoe, hana kuto. Banyak kan kalau peugah garis-garis besar ilée kan. Jadi untuk mengenal lebih jauh, kita harus ada ilmu syariat, hakikat, makrifat. Syariat kerja, hakikat tujuan kerja, makrifat pengenalan kerja. Baru dapat mengenal Muhammad. Jadi kaum muslimin nyoe contoh-contoh bak Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digelar dengan Ibnu Halalun. Kenapa halal? Aneuk haleue. Ibnu Halalun, aneuk haleue. Geutanyoe pakon keu aneuk haleue? Tanyoe banyak yang tidak halal. Halal buet hana haleue cara tu. Taminta rezeki demikian juga. Minta rezeki hana halal kadang-kadang. Peungeut gob baju. Sabai dia meunoe mi lôn peugah baroe nyoe. Dia kan maté-maté. Geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Salah satu pertanyaan malaikat, "Ma ikhwanuka?" Yang mana saudara engkau? Teuh saudara kah? Ikhwanul muslimin, takheun bak malaikat. Umat Islam saudara lôn, keu meunan takheun. Watée lheueh mugreb baca doa, "Allahummaghfirlil muslimin muslimat," ban saboh donya Islam keunong nyan, doa nyan. Tapi coba kita kaji kembali. Tapeugah droe teuh umat Islam bersaudara. Mi dan sekalian, droeneuh ngon lôn bersaudara. Tapi singoh beungoh atau malam nyoe jeuet jak u Langsa, mé 200 ribée siôn jak tuka. Tulok neujak bak 200 ribée neujak tuka bak ureuëng meukat bak keudè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe 200 ribée neutuka that." Oh, 50 siôn, 22 ôn, 10 siôn. Hana lé. Tamong toko jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tolong tuka that péng bicah nyoe." Hana ipeugah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tuka hana. Lapan boh keudè neutuka 200, hana ipeugah. Nyan bak ureuëng Islam. Watée na pengajian peue geupeugah bak Masjid Thalib, "Ikhwanul muslimin, umat Islam tanyoe bersaudara." Péng bicah talakée hai bida, peue cara? Cara ma nyang jeuet peugah. Munafék nyan peue hana? Munafék. Pakon droeneuh ngon lôn hana lé meuteumeung saudara lagée tapeugah pakon? Pakon tinggai buet mulot mantong? Karena mi ilmu na lhée boh lam agama. Itanyoe nyoe peureulée peugét ureuëng Aceh mantong, bék tapeugah ilée Jawa keudeh, bék keudroe teuh ilée tapeugét. Kiban cara, "Qu anfusakum." Sabab watée Allah geupeurintahkan bak geutanyoe Yahudi reuloh agama, kon Yahudi geuyue poh. Bék salah. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang Yahudi dan Nasrani sebelum kita buat pemerintahan teubiet agama tanyoe, tamah agama jih, gohlom seunang. Meunyoe meunan peuanco agama Yahudi, uroe nyoe 75% Yahudi telah dikuasai pemuda Islam. Pakon han geupoh lé Tuhan di Yahudi budok nyan ia reuloh agama. Sedangkan Tuhan leubeh awai keutah, leubeh teupeu Allah Taala lam Quran geupeugah Yahudi reuloh agama, pakon han geupoh lé Tuhan. Meunyoe Yahudi geupoh lé Tuhan hai reuloh, hana reuloh agama, bateue Quran. Watée lheueh tabeuet han jeuet tabaca sadaqallahul azim, tidak benar. Jadi Yahudi, Yahudi Tuhan, agama, agama Tuhan, nyang peugah pih Tuhan. Sengaja Allah geupeurayeuk Yahudi, geupeulahé Yahudi, geupeuteuga Yahudi untuk poh Islam, untuk peuanco Islam. Ngat beutôi apa nyang geupeugah lé Tuhan. Meunyoe hana reuloh agama lé Yahudi, ka hana beutôi Quran. Sulet Tuhan tapeugah. Nyang keujeuet geupeulara Yahudi untuk reuloh agama, ngat beutôi peue nyang geupeugah lé gobnyan. Meunyoe meunan watée uroe nyoe ka nyata takalon Yahudi tukang reuloh agama, peue tapeugah lé geutanyoe teuma? Kiban tapeugah umi teuh apoh Yahudi hana geuyue nyan lé Tuhan. Peue cit geuyue? Meunyoe ka nyata Yahudi reuloh agama uroe nyoe, peue kheun Tuhan? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia yang beriman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe nyang geuyue lé Allah. Nyoe keu Yahudi beungéh, budaya Yahudi pakai tueng ie seumayang mat atra nyan nyoe, hana ie seumayang beutuboh. Nyang keujeuet kaum muslimin yang berbahagia, mi dan sekalian, nyoe tapeugah keudroe teuh, bèk tapeugah keuluwa lé. U Aceh peureulèe beumeusaboh ureueng Aceh. Bèk meupaké-paké, sabab Aceh rhot bak ulama teuh treuk. Bèk salah, ulama treuk geubagi lom, nyang teuh ulama nyang waréh Nabi nyang teuh. Ibeudôh Yahudi, ibeudôh ureueng jak teuh rumoh nyan. 100 boh iba suwa keunan teuh rumoh. Trok ulama. Itibé haba lam babah ulama, suwa maté ureueng iplueng. Nyan nyang ulama waréh Nabi. "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Nyan nyang waréh Nabi. Tapi nyoe gara-gara haba ulama meupaké ureueng gampông teungoh ngon gampông Jawa. Berarti kon waréh Nabi nyan. Fitnah iteubiet dalam. Nyang keujeuet nyoe bèk salah. Ijih hanjeuet tanilai ureueng bak pakaian. Hanjeuet tanilai ureueng bak pakaian mi. Qulubikum hatil a'malikum nyang peureulèe kalon. Meunyoe meunan lôn peugah keu ureueng Aceh ilèe. Peureulèe keu geutanyoe ilèe tapeugah bacut. Pakon han meusaboh geutanyoe ureueng Aceh, ureueng Islam, tapeugah droe Islam, tapi pakon benci satu sama lain. Nyang peureulèe peurtama gara-gara politik, nyang teuh politik bicah ureueng. Nyang miseue watèe piléh keuchik nyoe teungoh. Keuchik siblah piléh, siblah pat keuchik piléh. Meunang pat keuchik nyoe. Siblah reh ka beungéh. Padahai politik pun salah. Bah masa talo, talo, saya menang, menang. Kabeh urusan kan. Lagèe contoh politik di Aceh. Keupeue tapaké ngon politik? Politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi ngon politik. Ureueng Aceh, uroe jih ureueng GAM, tanda kutip. Ngon Prabowo kiban? Lagèe ie ngon minyeuk. Kon nyoe ureueng GAM ngon Prabowo, uroe nyoe kiban? Lagèe atra jih ngon atra jih ka. Nyan kan politik nyoe. Mampu tapaké ngon politik. Politik bloe 1 ribèe, bayeue 60 ribèe. Hi mie peubeudôh asèe, bloe lhèe nam, iteubiet nam lhèe, nyan politik. Nyang keujeuet bèk meupaké ngon politik. Peudai piléh-piléh ju meunang-meunang keudeh. Nyan. Kaum muslimin berbahagia, nyang peureulèe tameusaboh ukhuwah Islamiyah. Islam beugöt, akidah beugöt. Karena pakon? Nyoe peureulèe. Lôn peugah mi baron. Ma pakon han teujadi atra geutanyoe, ci lôn peugah ilèe. Ilmu lhèe boh, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah, makruh, sah, bateue, wajéb, sunat. Nyan teubiet lam fiqah. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, kaji diri, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Beurangkasoe taturi droe, baru taturi Tuhan. "Wa man arafa rabbahu fasadda jasad," bila taturi Tuhan binasa diri tanyoe. Dia hana taturi Tuhan. Nyang keujeuet watèe maté ureueng lôn keulabat lôn, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kasim bin Sulaiman." Seunang mama teuh geudeungoe nyan. Hai rahmatullah, pulang ke rahmatullah, ka nyoe syeuruga teumpat teuh. Maladom si ateueh pruet inong balai tak putôh dua, woe rahmatullah nyan. Pip sabu-sabu overdosis ulak darah maté, woe rahmatullah nyan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Atra Allah kon atra droeneuh. Teungku Kasem jeuet peugah haba ngon droeneuh karena kalam Allah. Deuh lôn deungoe droeneuh, droeneuh hôi karena sama Allah. Deuh lôn kalon umi karena na basar Allah. Teuga lôn karena kudrah Allah. Lôn jak keunoe karena iradah Allah. Jeuet lôn peugah sikirat sapeue karena ilmu Allah. Meumet-met lôn karena hayat Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam atra Allah. Geutarek pulang, innalillah milik Allah ka geucok pulang. Teujing ateueh peuntas, teutidur di sinoe. Babah teuhah han jeuet meututoe, mata teubleuet han deuh keumalon, geulurong han deuh deungoe, inong tari hana galak lé, tuleueng hana meugrak lé, badan hana umai-umai lé, ka geutarek pulang lé Allah. Innalillah milik Allah ka geucok pulang lé Allah, hana lé bak lôn. Kan ka tinggai badan. Ho geuneusak, geuneusak lam tanoh. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuneuculok lam tanoh keudeh baset. Meunyoe meunan kita tidak ada, kenapa bisa sombong? Nyoe keuhinoe peureulèe beutakeunal Allah. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian. Jadi nyang keulhèe ilmu tasawuf. Pertama fiqah, kedua tauhid, keulhèe tasawuf. Nyoe watèe trok bak tasawuf, nyoe di sinoe umi baru bangkit rasa. Óh trok bak tasoh baru bangkit rasa. Bak Nabi na rasul pat keuchik. Rasul hana sulit. Sama kita punya rasa, rasa tidak pernah bohong. Bak Nabi punya rasul, rasul hana sulit. Sama kita punya rasa, rasa tidak pernah bohong. Yang berbohong kon rasa, babah yang berbohong. Jieb ie dua saboh, ie laôt saboh tima, kheun wali kota, soe nyang tabeue-tabeue, pat péng 10 juta. Cok péng sak langkeh, péng bi wali kota, jieb ie laôt. Beudôh ureueng tanyong, tabeue nyawa ie laôt, tabeue hai. Tabeue hai ka na péng 10 juta. Nyang kheun tabeue babah, rasa item kheun tabeue. Han, meunyoe meunan bak Nabi na rasul hana dusta, bak diri manusia punya rasa yang tidak pernah bohong. Watée trok bak tasawuf, isinan keuh baru bangkit rasa. Bangkit rasa neupajoh capli lé droeneuh. Tanjonga keueung, lôn pajoh lé lôn, rasa capli keueung. Ban saboh kota Langsa pajoh capli, kiban rasa? Keueung. Rasa saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Meunyoe ka bangkit rasa, baru isinan lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiek droeneuh sakét lôn, lôn khianat droe meukhianat lôn, lôn peungeuet droeneuh peungeuet lôn, lôn tulông droe meutulông lôn. Meunyoe ka lagée tuboh nyang saboh Islam, Yahudi ya 2 miliar ureueng Islam. Nyoe tapi hana lé ata nyang bak manusia, kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet hinan baru beutôi watée geutanyong lé malaikat, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin," sesuai dengan ilmu. Nyang keujeuet mi dan sekalian, geutanyoe nyoe banyak nyang munafék masih, munafék. Jadi meunyoe meunan kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang tapeugah masalah Muhammad. Jadi mi dan sekalian, basyarun, rajulun, afdalul insan, ibnu halal. Nabi Muhammad digelar dengan ibnu halal. Halal. Geutanyoe kadang-kadang haleue buet hana haleue cara. Lôn tuan peugah Umi Bacut nyoe sebagai uswah hasanah, deh. Nyang keujeuet dalam agama Islam, geuyue mita peurumoh untuk keluarga, berkeluarga harus na punya syarat tertentu. Abdullah geujak pinang lé Fatimah Syam, geutulak lé Abdul Muthalib han geutem. Padahai Fatimah Syam ureueng kaya, ureueng malem, mengerti dengan ilmu, tapi bukan Islam, bukan tauhid. Tapi dia mengerti dengan agama. Kami dan sekalian ureueng kaya, geutulak lé Abdul Muthalib han geutueng. Geupeukawen Abdullah dengan Aminah. Aminah nyan mi aneuk Abdul Wahab, saboh nek dengan geuhnyan. Meunyoe meunan syarat mutlak dalam Islam. Meunyoe peureulée aneuk beugét, mita peurumoh beugét, keuturonan beugét. Keuturonan mita. Mi dan sekalian, nyoe untuk tujuan ibnu halal, aneuk halal. Sabab tanyoe di Aceh le that musibah uroe jih. Watée konflik Aceh, 32 tahun konflik Aceh, lahé aneuk bajeueng di Aceh 416 droe. Nyoe bahaya. Nyoe ka rayeuk-rayeuk uroe nyoe, bék salah. Nyoe masa konflik. Nyoe lôn teumeung data bak TPS, tim penyidik fakta. 416 droe aneuk bajeueng lahé. Óh lheueh nyan mi dan sekalian, uroe nyoe buet nyang geularang lé Allah tapeubuet lé geutanyoe. Peue nyang geularang lé Allah? "Wala taqrabuz zina," jangan kamu hampiri perbuatan zina. Tapi toh tapeubuet, toh tapeubuet mi, tunangan aneuk nyan buet geularang lé Allah. Peutunangan, buet geularang lé Allah nyan. Ilôn ka lheueh tunangan ngon aneuk droeneuh, meunikah 3 thon teuk, tunangan sekarang. Asal tunangan, tiap malam minggu lôn hadir keunan u dalam. Hadir u rumoh. Nyang lé awak pemuda-pemuda jih tanyong, "Peue buet Teungku Kasim keunan? Kenapa Teungku Kasim rumah tu tiap malam datang? Kenapa?" Itu tunangan dia, kita yang bisa lagi ke sana, malu sama kita. Ban tunangan ka beres aju, beres. Masuk ke rumah. Duduk ngon tunangan. Duduk berdampingan, peugah haba. Zina ada dua macam, Ibu. Zina kering, zina basah. Zina basah bertemu dua khatan, zina kering bertemu mata dengan mata, bertemu kulit dengan kulit, zina kering. Duduk bicara-bicara. Mak, ayah, hana upen Teungku Kasim datang tunangan. Peugah-peugah haba, peugah-peugah haba, peugah haba. Ureueng agam, sifeuet ureueng agam lagèe nyan, mak. Meunyoe mangat le lôt, meunyoe gèt le hawa, nyan ureueng agam. Nyan sifeuet ureueng agam lagèe nyan, droeneuh beuhati-hati dan beutôi meu'en ngon ureueng agam. Sabab ureueng agam nyoe ladang syeuruga droeneuh. Ureueng agam teumpat tamong syeuruga droeneuh. Sabab pakon? Watèe Nabi Isra dan Mi'raj geukalon ureueng inong meutumpôk lam nuraka, sehingga Nabi neutanyong bak malaikat, "Siapa itu mereka?" "Itu umat kamu Muhammad," kheun malaikat. Peubuet lam nuraka, gara-gara meukawen. Ureueng inong gara-gara meukawen han jeuet keuadam lakoe masôk nuraka. Setelah Isra Mi'raj Nabi meurumpok ngon sidroe ureueng inong geutanyong bak Rasulullah, "Kiban cara Rasulullah takhadam suami meunyoe hai lôn meukawen?" Geupeugah lé Nabi Muhammad, "Jika na bak muka lakoe gata luka jiteubiet laneuh dan darah." Saat lakoe gata jiwoe i blang di kantô di laôt, tabuka babah nyang na lam babah, tasuet lidah, talhieh muka lakoe teuh, dalam huköm Islam gohlom geukira khadam lakoe. Nyan ban brat ureueng inong mi untuk khadam suami. Nyang keujeuet ureueng inong tamong syeuruga lhèe boh pasai sagai. Lidah jaga beugöt ngon até, ibadat teupat watèe, suami khadam bupah, asoe syeuruga watèe maté. Sabab mi dan sekalian, ureueng agam memang brôk akai, walau brôk akai nyan ladang droeneuh nyan. Bèk salah, sabab lagèe ureueng peugah brôk that pancuri Tanjong Ngai, sugét keudè cusaka 6 on siteungoh. Tapi gara-gara brôk pancuri lagot engsai pintoe, lagot pacok jendela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot labang, lagot papeuen na buet utôh geupeugah bintéh keudè. Adak meukan na pancuri Tanjong Ngai beumitéh keudè na papakèk. Man brôk beuôk manfaat rayeuk hana peue-peue. Ureueng agam boh brôk keudè. Nyan ladang droeneuh tamong syeuruga nyan. Tapi beuneuteupeu, sabab pakon? Pan ulèe hareukat meugoe, pan ulèe beulukat lumpoe, pan ulèe ureueng inong lakoe. Nah, jadi peutimang lakoe beugöt. Mi dan sekalian asoe syeuruga, sabab pakon geupeugah meunan, ureueng inong pada dasar hana. Droeneuh hana dasar, nyang na si ureueng agam. Geutarek rusok ureueng agam geupeugöt keu ureueng inong. Eunteuk geukeumbali lom keu ureueng inong, keu ureueng agam basot pajan watèe neumeunikah. Meunyoe khé bak dak keurikot, 'oh meuwot basot meugisa, asai bak tanoh, woe bak tanoh, asai droeneuh bak ureueng agam, geupuwoe lom keu ureueng agam. Pajan watèe, watèe neumeunikah. Watèe neumeunikah ngon ureueng agam, mak hana lé diri droeneuh. Watèe lheueh neumeunikah hana lé sampoereuna droeneuh. Maté lakoe neuh, maté ma neuh, payah izin lakoe, tanpa izin hanjeuet woe. Tapi meunyoe i kota-kota inoe kiban cara udép, ka kreueh ureueng inong ngon ureueng agam nyan, pulang tanyoe kana gaji. Itu neraka tempat, apapun cerita jih, karena suami tidak bisa dibuat. Meunyoe lam huköm droe sebenarnya, neukeurija bak peugawée tanpa suami, tanpa izin suami, hana sah neupajoh gaji. Tiban lom. Nyang keujeuet mi dan sekalian, brat deungon suami. Tapi itu ladang droeneuh. Nyang keujeuet harôh neujaga beugöt. Maka ureueng inong geupeugöt bak rusok ureueng agam, kemudian geutarek lom geubi lom keu ureueng agam pulang watèe saat pernikahan. Nyang keujeuet ureueng inong geupeugöt lembut lé Allah Taala, keupeue? Untuk berhadapan ngon ureueng agam. Ureueng agam kreueh ureueng jih. Bruek tangkurak kreueh. Tacok aneuk batèe, tapeuduek taéh. Meutamah han teungeut, sabab aneuk batèe pih kreueh, tangkurak pih kreueh. Tapi meunyoe bantai tapasoe gapeuh u dalam, 3 menit lewat, talo nyang kreueh. Ya, tak menang nyang leumoh, nyang leumoh nyan menang. Jadi, ureueng inong berhadapan dengan suami harus lemah, harus lemah lembut. Karena apa? Karena bentuk neukalon mantong geubentuk droe lé Allah Taala ureueng inong gèt. Kulét ureueng inong ngon kulét ureueng agam kiban. Kulét ureueng inong halôh. Óh nyan bentuk aneuk jaroe, bentuk tuleueng droeneuh gèt, lembut, halôh. Bentuk badan kiban. Bentuk badan ureueng inong gèt daripada ureueng agam. Ureueng inong geubentuk lé Allah keumang u ateueh, keuieng geunteng, keumang u yup. Kan lagak droeneuh ureueng inong. Ci meunyoe geupeugèt lé Allah ureueng inong beulagèe badan kong, ubit u yup raya u ateueh. Hana ureueng meukawen meunyoe meunan. Bèk salah jih. Nyan ban indah geupeugèt lé Allah. Nyang keujeuet mi dan sekalian geukeumbali keupada ureueng agam lom. Maka droeneuh suami nyoe untuk ladang syurga. Ladang syurga droeneuh. Maka nyang pertama sekali droeneuh, ibadat tepat watèe. Óh lheueh nyan mi dan sekalian, lidah ngon até neujaga, suami khadam beugöt. Sabab sifeuet ureueng agam ka lôn peugah, meunyoe mangat le lôt, meunyoe gèt le hawa. Nyan bèk salah droeneuh. Miseu contoh meunoe lôn peugah. Nyoe lawét nyoe neukalon keuadaan. Nyoe lawét nyoe neukalon, neurasa keudroe lawét nyoe. Allah sengaja geupeugèt malam untuk istirahat, geupeugèt uroe untuk bekerja. Nyoe Allah peugèt. Uroe nyoe ibalek lé manusia. Malam untuk kerja manusia uroe nyoe. Uroe istirahat. Ci neupeurhatikan, koh ôk jameun mubeubeuet lom uroe koh ôk. Jinoe malam ikoh ôk dum. Peugèt honda jameun uroe, jinoe malam ipeugèt honda. Nyoe i gampông meu-ueh jameun uroe, jinoe malam meu-ueh ngon moto. Koh padé jameun uroe, jinoe malam ikoh ngon padé, ikoh padé. Jadi hingga uroe hana keureuja, malam keureuja. Meunan silakoe droeneuh ureueng agam. Beudôh watèe uroe éh, watèe malam jak, poh 3 malam woe bak kafe. Keu poh 3 malam bak kafe nyan, kan? Ha, watèe woe poh 3 malam droeneuh ka teungeut sagoe jih, aneuk sagoe jih ka meukuyen. Geuneuk peutoe bak droeneuh han geupeutoe lé, hai ka poh 3 malam, napa-napa ka khèh, peubuet keunan lom. Lagi gaéh sagoe jih kan? Ureueng agam saboh jih geuéh, lakoe sagoe jih, aneuk sagoe jih. Hana toe ngon droeneuh. Singoh beungoh watèe abéh aneuk ijak sikula, barô geujak keureuja atra malam. Nyan, buet uroe geupeubuet malam, buet malam geupeubuet uroe, geubalek-balek keudroe nyan. Nyan ci neupike that. Kiban cara neupeulaku, neudeuet, meutamah beungéh geuh. Nyang keujeuet sifeuet ureueng agam hadapi dengan secara lemah lembut. Kaum muslimin berbahagia, nyoe lôn peugah ilèe masalah Ibnu Halalun, aneuk Halil. Jadi tunangan mi lôn peugah bak droeneuh, nyoe buet geularang lé Allah. Sabab ureueng agam meunyoe gohlom meurumpok hana salah sapeue. Meunyoe ban tunangan nyan hana salah sapeue. Nyan, meunyoe ban meurumpok, tapi ban kana aneuk meudua boh nyan ka salah ban keunong, ka ubeuek eungkôt, ka rhek beulangang, ka tabeuet kuah, ka kheun rupa, ka hana gleh irah ija, meureuh that bak magun. Sika salah nyoe kana aneuk. Nyan sifeuet ureueng agam, hana patéh neutagun bu teungoh beungoh. Neuboh bu lam piréng, neupeuduek ôk tu lam pingan bu. Neupeugoe lakoe, ya pajoh bu. الله على سيدنا.